Ngawardiang kula agung. Raris wénten krama sané meled ngawardiang kulawargi. Kajangkepang sangkaning meled ngawardiang kulawarga, okané kajangkepang. Putra lanang ring sang istri, sané madué putra lanang nyangkepang okané ring sang istri. Nika sampun kabaos warsa wiwakan. Pawiwahan kadi punika mawasta arsa wiwaha. Nah. Truna bagus tresna asih ring sang ayu. Inggih mangkin dartayang titiang, sang lanang tresna pisan ring sang istri. Kapadiksan diang raris sang lanang mamadik sang istri nganutin drestan jagaté. Aji cumpu ring sang madik. Reraman anaké istri cumpu nganggén sang lanang mantu. Nika sampun Prajapati pawiwahan. Pawiwahan kadi punika mawasta Prajapati Wiwaha. Nah. Sané Jagi katur. Inggih. Sané mangkin lantur dartayang titiang indik pawiwahané. Anak lanang lacur gati. Wénten silih tunggil anak lanang lacur pisan. Sapunapi kawéntenanipun, raris? Ten ngaturang kanyudana. Antuk lacurné anak lanang punika ten ngaturang kanyudana. Daweg mamadik sang istri. Ipun nénten ngaturang kanyudana daweg mamadik sang istri punika. Sané istri nénten tulak. Diastu nénten katurang kanyudana sang istri kayun marabian. Asura wiwah puniki. Pawiwahan kadi punika mawasta asura wiwaha.